Припинок. Центральная городская больница. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Стафеєва. Припинок. Стафеєва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Усходній мікрорайон. Припинок. Усходній мікрорайон. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – ФОК. Поважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. ФОК. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Школьне. Припинок. Школьне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Орловская. Поважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Орловская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гандлёвы центр «Усход». Припинок. Гандлёвы центр «Усход». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Савушкин Радовт. Припинок. Савушкин Радовт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Палац спорту «Вікторія». Припинок. Палац спорту «Вікторія». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Тролейбусний парк. Припинок. Тролейбусный парк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Новые Задворцы. Припинок. Новые Задворцы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Аўтааматараў. Припинок. Аўтааматараў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Белтрансконсалт. Припинок. Белтрансконсалт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Машенського. Припинок. Машенського. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Електротехнічний завод. Автобус рухається по маршруту номер 36А. Припинок. Електротехнічний завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Сярэдняя школа номер 32. Припинок. Сярэдняя школа номер 32. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Припинок. Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Бярозаўка. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые проездные билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Бярозаўка.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Радужная. Прыпынак. Радужная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Новосельская. Прыпынак. Новосельская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чырвонагвардзейская. Прыпынак. Чырвонагвардзейская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Безумянная. Прыпынак. Безумянная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Санта Брэмар. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прызныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Санта Брэмар. Канцавы прыпынак.